Azul, akka tettwalim, compétition n wass-akini, lḥedd 9 juillet 2023, tewwi-d ɣef Ḥemrun. Ma d-yuɣal neɣ xaṭi, yenna je n'ai reçu aucun contact de la JSK. I lweqt ideg i d-wwin diɣenni, anda yenna-d, le temps m'a donné raison concernant Hadid. Boualia, il a des qualités pour partir en Europe. Akka tettwalim diɣenni. On doit assurer le maintien lundi. Voilà d acu i d-yellan di compétition ṣṣbeḥit-akini. Wwin-d ɣef wayen nniḍen, bien sûr, tettwalim dakini. La revue de presse n wass-akini.